Almanya'dan Profesör Doktor Erdal Kayacan hocamız. Robotik uzmanlık alanı ve yapay zeka hakkında konuşacağız. Öncelikle kısaca tanıtmak istiyorum. Kendisi Boğaziçi Üniversitesi'nde doktorasını yaptı. Şu anda da Paderborn Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapmakta Almanya'da. Hocam isterseniz siz biraz daha kendinizden bahsedin. Ben İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliği bölümünden sonra Boğaziçi Üniversitesi'nde Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde yüksek lisans ve doktora yaptım. Sonrasında Katolik Leuven Üniversitesi'nde postdoc. Daha sonra Singapur'da ve Danimarka'da akademisyenlik hayatım oldu. Geçen yıldan itibaren de Almanya Paderborn Üniversitesi'nde profesör olarak çalışmaya başladım. İsterseniz şununla başlayalım. Şimdi bizi dinleyen takipçilerimize şunu söylemek istiyorum. Biz robotik uzmanlık alanı nedir ondan bahsedeceğiz ama bu alanda uzman olabilmek için ya da bir mesleğe sahip olmak için neler gerekiyor, neler yapmak gerekiyor? Ve sonrasında da aslında mesleklerin geleceği ne olacak? Ya da Almanya'daki eğitim fırsatları neler ya da yurt dışındaki imkanlar neler bundan da bahsedeceğiz. Ve bu konuyu yeni duyanlar için şunu sormak istiyorum size. Bir robotik uzmanı dendiğinde ne anlaşılıyor hocam? Ya da robotik uzman ne yapar? Ya bu alanda nasıl uzman olunur? Belirli şartlar var mı? Belirli yeteneklere sahip olmak gerekiyor mu? Ya da belirli bir diplomaya sahip olmak gerekiyor mu? Buradan başlayalım isterseniz. Yani robotiğin ne olduğundan başlamamız lazım. Robotik, mekanik, elektrik, bilgisayar bilimi, yapay zeka ve kontrol mühendisliğinin ortasında yer alan interdisipliner bir araştırma alanı. Dolayısıyla bizim robotikçi dediğimiz her bir araştırmacının bu az önce saydığım bir geçmişten gelmesi gerekiyor. Tabii ki bu alanda çalışırken diğer alanlarda ne olduğunu bilmek, o insanlarla iletişim kurabilmek de gerekiyor. Ama bir temel bir araştırma alanının az önceki listelediğim konuların bir tanesinden veya bunlara yakın bir alandan olması gerekiyor. Çok çeşitli tanımları var robotun. Şöyle genel bir tanımını verebiliriz mesela. İnsan müdahalesi olmadan ya da minimum insan müdahalesine ihtiyaç duyacak şekilde İngilizcesi 4D olan, Türkçesi kirli, sıkıcı ve tehlikeli işler diye geçiyor bu. Bu işleri gerçekleştirebilen, insanlarla etkileşimde bulunabilen ve yeniden programlanabilen cihazlara biz robotik diyoruz. Bu tanımın doğası gereği içerisinde bir mekanik aksam oluyor, elektronik kısmı oluyor ve bir de yazılım kısmı oluyor. Çünkü tanımın en kritik bölgesi yeniden programlanabilir olması. Çünkü yeniden programlanabiliri katmadığımız zaman aslında bizim hayatta kullandığımız her şey neredeyse bir bugünkü teknolojik cihazların hepsi robot kapsamına girebilir. Bulaşık makinesi de, çamaşır makinesi de, kettle de aslında belirli işleri belli bir lojikle, otomasyonu gerçekleştiriyor. Burada robottaki kritik olan şey yeniden programlanabilir olması. Yani bir robot sistemi A işini yapacak ve ben onu yeniden programladığımda dönüp B işini de yapabilecek. Tekrar programlayacağım, başka bir işi yapabilecek. Peki şu anda günümüzde bu robotik alanlarla yapay zeka çok birlikte konuşulur oldu. Robotik alanla yapay zeka alanında bir fark var. Fakat bu alanda bilmeyenler için tekrar bu konuyu biraz açabilir miyiz? Yapay zeka ve robotiği nasıl ayırabiliriz? Ya da arasındaki ilişki nedir? Şimdi az önce bu işleri sayarken işte kirli, tehlikeli ve sıkıcı işler diye tanımladık. Robotin ilk uygulama alanlarına baktığımız zaman biz otomobil fabrikalarında gördük robotları, robot kollarını. Bu alandaki üretimdeki hassasiyeti arttırdı, maliyeti düşürdü, tekrarlanabilirliği arttırdı. Şunu söylemeye başladık. Bir işi tekrar tekrar yapması bir robotun çok bizim için yeterli değil. Daha onlardan fazla şeyler beklemeye başladık. Mesela ne bekledik robotlardan? Çevresini algılayabilsin ki insanlarla iletişim kurabilsin. Bir de insanlardan beklediğimiz bazı kognitif kapasiteleri de gerçekleştirebilsin. Mesela karar verebilsin. Mesela öğrenebilsin, bizden öğrenebilsin ya da çalışma koşullarını öğrenebilsin ya da kendi hatta geçmişlerini öğrenebilsin. Bu öğrenme hem simülasyon ortamında olsun hem de gerçek zamanlı olsun. Bu daha ekstra beklediğimiz bu özellikleri katabilmemiz için de yapay zeka algoritmaları devreye girmeye başladı. Çünkü daha önceden tanımlanmış, bütün detayları belirlenmiş, hiçbir belirsizliğe yer olmayan bir ortamda bir işi tekrar tekrar yapması değil, bu sefer çevresindeki her şey değişirken, çalışma koşulları değişirken öğrenerek
hareket etmesini ve karar vermesini bekliyoruz. Bunu da yapay zeka dışında e, bir yöntemle yapamayız. Ancak yapay zeka yöntemleriyle yapıyoruz. Burada bedenlenmiş ve bedenlenmemiş yapay zeka diye bir şey de söyleyebiliriz biz. Çünkü yapay zekanın bir bedenlenmiş olması gerekmiyor. Örneğin bir işte Google ya da bir Facebook ya da internette gördüğümüz ChatGPT'nin bir bedeni yok. Ama yine bir yapay zeka algoritması. Robotik biraz bu algoritmaların bir bedenin içine konumlanmış hali diyebiliriz biz. Biz buna bedenlenmiş yapay zeka da diyoruz. Bedenleme dediğimiz mesele niye önemli? Çünkü bir insan ya da bir canlı doğada nasıl öğreniyor ya da etkileşim haline geçiyor? İşte beş duyusu aracılığıyla. Oysa bedenlenmemiş yapay zeka ona sadece öğretilen data aracılığıyla öğreniyor. Yapay zekayı bir bedenin içine koyarsak aynı doğadaki canlılar gibi çevresiyle etkileşime geçebilir. Dolayısıyla biraz problem daha ilgi çekici hale geliyor aslında. İnsan gibi tabii beş duyusu olmayabilir ama başka türlü duyularıyla çevresini algılayabilir, öğrenebilir ve etkileşime geçebilir. Benim araştırma alanım bedenlenmemiş değil aslında bedenlenmiş yapay zeka diyebiliriz. Robotiki o şekilde tanımlıyorum ben. Aslında baktığımız zaman bedenlenmiş dediğimiz şey insana da baktığımızda bizim de bir bedenimiz var, bir beynimiz var. Yine beyin tarafından, zeka tarafından yönetilen aslında insana benzetilen organlar mesela görüyoruz. Tabii bunu şimdi Almanya'da mesela baktığımızda araçlar var değil mi? Yapay zekayla ya da robotik algıları olan, çevresini algılayan, işte bu otomasyon sistemleriyle kazayı en aza indiren ve insansız araçların olduğu bir süreçteyiz aslında. Gittikçe de ilerlemeye devam ediyor. Şunu sormak istiyorum. Bu robotik alanlar nereye giriyor? Mesela benim ilk aklıma gelen şey işte bu araçlarda diyelim ki Almanya'da insansız otobüsler artık kullanılmaya başlandı. Mercedes'e bindiğimiz diğer markaların araçlarında biz insan müdahalesi olmadan da bütün algıları işleyen bir araç rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Bu robotik alanların kullanıldığı başka verebileceğiniz örnekler var mı? Konuşmanın başına söylediğim gibi interdisipliner bir alan olduğu için birçok yere e, dokunuyor aslında. O yüzden de birçok geçmişten gelen insan bu alan içerisinde çalışabiliyor. Klasik robotik tabii ki az önce söylediğim gibi otomasyonla başladı. Robotik, biz bunlara robotik manipülatör diyoruz. Yani robot kollarıyla işte çeşitli temel işleri mesela bir cismi bir yerden alıp başka bir yere koymak gibi ve bunu çok hızlı yaparak, çok az hata yaparak üretimde bunu kullanmak. Bu alan şimdi nereye doğru evrildi? Mesela Endüstri 4.0 alanına doğru gitmeye başladı. Bu klasik robotiğin robot kolu dediğimiz işte kullanım alanlarından bir tanesi. Fakat son dönemde başka alanlar da çıktı. Mesela kognitif robotik dediğimiz işte insanın kognitif kapasitelerini de gerçekleştirebilen robotlar. Mesela servis robotları. Mesela sizi servis robotlarından kastımız ne? İşte sizi herhangi bir sigorta şirketinde ya da bir otelde ya da başka bir yerde karşılayan ve sizinle iletişime geçen robotlar. Ya da yaşlı bakım evinde örneğin yaşlılarla sohbet eden robotlar gibi robotlar var. Yani burada biraz belirli bir işi tekrar tekrar yapmasından çok insanla iletişime geçmesinden bahsediyoruz. Böyle bir alana girdiğiniz andan itibaren hemen neuroscientistler, psikologlar bu araştırma alanının içine girmeye başlıyorlar otomatik olarak. Medikal robotlar var. Bunlar da çok ünlü işte ameliyat yapan robotlar ya da doktorlara yardımcı olan robotlar gibi. Bu alanın içine girdiğiniz andan itibaren hemen medikal doktorlarla çalışmaya başlıyorsunuz. Ortopedide kullanılan robotlar var mesela aynı şekilde. Ya da işte hastalık teşhisinde yapay zeka algoritmaları kullanılabilir. Orada yine başka tıp doktorlarıyla iletişime geçmeniz gerekiyor. Mekanik design bölümü var robotiğin yine. Kompleks robot tasarımları yapan, örneğin paralel robotlar dediğimiz robotları yapan robotikçiler var. Ya da çok ilginç mesela zıplayan robotları tasarlayan yani bir insan ya da hayvan gibi belirli bir engeli zıplayarak aşabilen robotları tasarlayan insanlar var. Son dönem çok yükselen bir trend soft robotics yani canlıların ve insanların işte bir kemikleri var. Bir de onların üzerlerinde yumuşak bir doku var. Aynı bu şekilde robotları bu şekilde tasarlayan robotikçiler var. Bu neye yol açıyor? Örneğin bir cismi alırken siz eğer çok sert bir tutucu kullanırsanız, örneğin az bir kuvvet uyguladığınızda o cismi elinizden düşürebilirsiniz ya da çok sert bir kuvvet uyguladığınızda kırabilirsiniz. Mesela yumuşak bir tutucu tasarlayıp
o cihazı rahat, o cismi rahat bir şekilde alıp kırmadan başka bir yere koymanızı sağlayabilir mesela. Kendini yeniden mekanik olarak tasarlayabilen robotlar var. Yani bir engelin içerisinde geçerken, yani bunu doğada, hayvanlarda da görüyoruz. Şeklini değiştiriyor. İşte bu şekilde mesela şeklini değiştirebilen robotlar. Mesela uçan robotlar şeklini değiştirip bir pencereden geçtikten sonra tekrar eski halini alabiliyor. Ya da aynı şekilde yer robotları gibi. Formal metotlar dediğimiz bambaşka bir alan var. Matematikçilerin sevdiği. Burada da kompleks ortamlarda bir robotun hareket etmesi. Mesela bir trafik ortamında. Çünkü orada yol var, arabanın dinamiği var, yayalar var, trafik ışıkları var. Bu kadar kompleks ortamlarda hareket ederken mesela bu sistemlerin güvenliğini nasıl sağlayacağız? Güvenilirlik meselesi nasıl olacak diye çalışan insanlar var. Multi robotik sistemler var. Yani aynı anda 100 tane, 1000 tane robot nasıl beraber çalışır? Örneğin şeyi görmüşsünüzdür. Amazon warehouse'larında böyle binlerce robot aynı anda çalışıyorlar. Mesela bunlar nasıl çalışabilirler diye çalışan insanlar var. Benim kendi alanım ise otonom robotlar. Yani bir robotun, bu sualtı robotu olabilir, yer robotu olabilir, hava robotu olabilir, kendi başına otonom şekilde karar verip çevresini algılayıp nasıl navigasyon yapacak? Bu alanda çalışan insanlar var. İşte dronlarla çalışan insanlar, mesela bu alanda çalışan insanlar. Burada yine algılamayla ilgili çalışan insanlar var. Çünkü bu robotlar bir şekilde çevrelerini algılamak zorundalar. Bunun için de genel olarak işte kamera gibi ya da lidar gibi, radar gibi sensörleri kullanıyorlar. Obje tanıma ile ilgili çalışan insanlar var. İngilizcesi SLAM, Türkçesi eş zamanlı yer belirleme ve haritalama deniyor. Bu bambaşka, kendi başına bir alan. Ve tabii öğrenme dediğimiz alan var. İşte öğretmenle öğrenme, öğretmensiz öğrenme ya da pekiştirmeli öğrenme dediğimiz konularda çalışan insanlar var. Ya çok fazla alanda, mekanik dizayndan yazılıma kadar çok fazla alanda çalışan insanlar var. Bazen birbirleri iletişim kurmaları ve işbirliği de yapmaları gerekiyor. Yapay zeka bizim sürekli artık daha öncesinde çok daha yavaş ilerleyeceğimizi düşündüğümüz bir alanda. Sonrasında da çok hızlı şekilde gelişmeler ve değişmeler oldu. Sizin yaptığınız projeler neler? Onlardan da bahsedelim bence. Danimarka'da yaptığımız projeler ve şu anda hala devam eden, bazıları bitmekte olan projelerden bir tanesi rüzgar türbinlerinin dronlar kullanarak denetlenmesi. Rüzgar türbinleri Kuzey Denizi'ndeki ve özellikle dünyanın kuzeyine doğru gittikçe havanın soğumasından dolayı buzlanmaya yol açıyor. Buzlanma olduğunda rüzgar türbininin aerodinamik özellikleri bozuluyor aslında. Bizim bir projemizde biz dronları kullanarak rüzgar türbinlerinin üzerindeki buzları algılayabilir miyiz diye bir proje oluşturduk. Onun hala testleri devam ediyor. Dolayısıyla aslında problemli bir alan. Orada mesela yapay zekayı kullandık. Sualtı robotları ile ilgili bir projemiz vardı. Orada da otonom bir sualtı robotunun su altında navigasyonunun sağlanması. Örneğin gemi gövdesinin temizliği için bir robotu kullansak, burada haritalamayı nasıl yapar? Gemi gövdesine göre kendisini nasıl konumlandırabilir? Konusunda bir projemiz vardı. Bir başka projede, ki bu projenin koordinatörü de Türkiye'den, Boğaziçi Üniversitesi'nden bir hocamız. Gemi söküm işleminde robotları nasıl kullanabiliriz projesi. Gemi söküm işlemi tehlikeli bir iş ve aynı zamanda da sağlığa zararlı olabilecek gemilerde bulunan asbestos benzeri yapılar ya Maddeler. da kimyasallar ya da patlama olasılığı olan gazlar gemilerde bulunabiliyor. Yer ve hava robotları kullanarak bu söküm işlemini nasıl daha güvenli hale getirebiliriz, iş güvenliğini nasıl arttırabiliriz diye bir projemiz de yeni başladı. Bir sunum yapmıştım ben. Mesleklerin geleceği ve yapay zeka hakkında. Orada sürekli şu anda bütün firmaların, bütün üniversitelerin ve uzmanların belirttiği şey aslında yapay zeka ile mesleklerin tehlikede olup olmadığı konusunda tartıştıkları noktalardan birisi interdisipliner olarak çalışanların avantajlı olacağı. Burada sadece robotik uzmanlar ya da elektrik mühendisleri, yazılım mühendisleri vesaire değil, aynı zamanda da başka disiplinlerden insanların da projeye katkı sağlaması gerekir. Yoksa bir gemicilikle alakalı, örneğin bir yazılım mühendisi ya da başka alandaki bir elektrik mühendisi tek başına o işi yapmaya çalıştığında tabii ki çok sağlıklı bir sonuç alınmaz diye düşünüyorum. Peki gerçek hayatta şimdi bizim bütün endüstri sektöründe gördüğümüz ya da gündelik hayatımızda şu anda
Bize yansıyan yönü ve şu andaki tartışmalarda siz Türkiye ve Almanya'yı nasıl görüyorsunuz? Hangi alana yönelmemiz gerekiyor? Ya da şu anda bizim için yakın gelecekte bir tehlike mi? Yoksa biz hala biraz daha rahat olmalı mıyız? Öncelikle yapay zekanın genel olarak ne yaptığını, robotik alanında ne yaptığını veya bizim gerçek hayatımızda ne yaptığına bakalım. Bir kere otomasyonu daha mükemmel hale getiriyor. Bu kesin. Otomasyonu daha mükemmel haline getirmesi demek, ama üretimin içerisindeki insan sayısının doğal olarak azalması demek. Başka ne yapıyor? Mesela kişisel ürün geliştirmeye sebep olabilir. Önceden işte bir otomobil fabrikasında belli çeşitte ürün çıkarken, şimdi neredeyse kişiye özel otomobil üretmeye başladı otomobil fabrikaları. Dolayısıyla kişiselleştirme var işin içerisinde. Sağlık alanında zaten bir sürü yapay zeka gelişmesi var. Zeki asistanlar, hepimizin hayatında kullandığımız, herkesin kullandığı bu zeki asistanlar var. Finansta inanılmaz uygulamalar, eğitimde uygulamalar, ulaşımda uygulamalar, işte bahsettiğimiz akıllı otomobiller, otonom otomobiller, tırlar vesaire, trenler gibi, güvenlik uygulamaları, eğlence uygulamaları gibi, böyle liste uzayıp gidiyor. Burada bir ortak özellik görmeye çalışırsak, bütün bu hepsini ne yapıyor, bu alanları ne yapıyor diyecek olursak, tek bir cümleyle bütün bu alanlardaki verimliliği arttırıyor. Yani aynı işi daha az insanla yapabiliyorum ben. Bir otomobil fabrikasında ya da herhangi bir fabrikada örneğin 5.000 işçi çalışırken artık aynı işi 500 işçiyle yapabiliyorum ben. Üretim maliyetlerini düşürüyor, verimliliği arttırıyor. Bizim hayatta tanımladığımız iki grup var ya, beyaz yakalılar ve mavi yakalılar. Herkes bilir. Beyaz yakalılar ofis çalışanlarıdır. İşte profesyonel yöneticiler, idari görev yapan insanlar. Genel olarak ofiste çalışan insanlar ve çoğunlukla beyinsel faaliyetleriyle iş yapan insanlar. Bir de mavi yakalılar var. Daha çok fiziksel işleriyle iş yapanlar, el becerileriyle iş yapan insanlar, imalatta, inşaatta, bakımda, onarımda çalışan insanlar. Ben üçüncü bir tanım daha yapayım buraya. Bu kişilere de açık mavi yakalılar diyelim. Açık mavi yakalı insanlar mavi yakalı kadar el becerisine sahip olmasınlar. Beyaz yakalılar kadar da çok büyük bir yaratıcılık özelliği olmayan insanlar diyelim. Örneğin bankada çalışan insanlar ya da e, herhangi bir sigorta şirketinde çalışan insanlardan bahsedelim. Şimdi bence robotik ve yapay zekanın gelişmesi beyaz ve mavi yakalılara bir şey yapmayacak. Açık mavi yakalıları vuracak. Beyaz yakalılara çok bir şey yapamaz. Gerçekten yaratıcılığıyla, beyin gücüyle, bu yüksek zeka kabiliyeti gerektiren işleri dolayısıyla bu kişiler hep aslında işlerini yapmaya devam edecekler. Aynı şekilde gerçek mavi yakalılara da bir şey olmayacak büyük ihtimalle. Neden? Çünkü bir robot yakın gelecekte, hiçbir zaman, muhtemelen göreceğimiz yakın gelecekte, hiçbir zaman mükemmel bir şekilde yerlere taşları döşeyemeyecek. Sizin banyo renovasyonunuzu, tuvalet renovasyonunuzu, evinizin renovasyonunu muhtemelen yine işçiler yapacak. Bir insanın fiziksel kapabilitesini gerçekleştirebilen robotların yapılması çok zor yakın vadede. Ama ortada olanlar, yani açık mavi yakalı dediğimiz insanlar, örneğin bir banka çalışanından bahsedelim, taksi sürücüsünden bahsedelim. Bu kişilerin muhtemelen işlerini yakın vadede doğru kaybedebilirler robotik ve yapay zekanın gelişmesinden sonra. Ama bu aşamadan sonra da iyimserler var, kötümserler var. Kötümserler diyorlar ki öldürdüğü kadar işi yaratmıyor. Dolayısıyla kötümseriz diyorlar. İyimserler de diyorlar ki endüstrinin endüstri devriminin son 200 yıllık gelişiminde hep aynı endişeler vardı. Ve bu endişeler her zaman da boşa çıktı. Çünkü kapitalizmin son 200 yıllık tarihinde sürekli artan bir işsizlik görmüyoruz biz. Sürekli artan bir gelir dağılımı adaletsizliği var ama sürekli artan bir işsizlik görmüyoruz. Dolayısıyla diyorlar ki işsizliğe hiçbir zaman sebep olmadı ve burada da olmayacak. İyimserler mi haklı, kötümserler mi haklı bilemiyorum. Ama bizi etkileyecek olan şey, bir kişi olarak, yani anne baba olarak, bir de ülke olarak ülkeleri nasıl etkileyecek? Tartışmaya açık olmayan gerçek, verimliliği arttırması. Bu ne demek oluyor bir ülke olarak? Katma değeri düşük ürün üreten ülkelerin işi gelecekte çok daha zor olacak. Neden? Çünkü iş gücüne olan ihtiyaç azaldığı için muhtemelen size olan ihtiyaç da azalacak. Anne baba olarak ya da eğitim sistemi olarak ya da ülkede çocukları eğitmek olarak bizi nasıl etkileyecek?
Beyaz ve mavi yakalılar yerinde olduğuna göre bu açık mavi yakalılar dediğimiz grup da çocukları yetiştirirken dikkatli olmak lazım. Yani çocuklar eğer çocukları yetiştirirken, eğitim verirken ya onların iyi bir el becerisi olacak, yani o iyi yapan çocuklar yetiştirmemiz lazım ya da çok yaratıcı çocuklar yetiştirmemiz lazım. Eğitim sistemini ona göre dizayn etmemiz lazım. Yoksa gerçekten bazı işlerin ben de bundan 30 yıl sonra olup olmayacağından emin değilim. Şimdi üniversitelerdeki bölümler de aslında değişecek. Çünkü arz talep meselesi olacak. Mesela Amerika'da yapılan bir araştırmada bu yapay zekanın gelmesiyle beraber en fazla etkilenenlerin üniversite mezunları olduğu görülmekte. En az etkilenenlerin de yaratıcı olan beyaz yakalı ve usta olan zanaat işleri yapan kişilerin aslında en az etkilenen gruplar arasına girdiği görülmüş. Almanya'daki gençleri nasıl görüyorsunuz? İş istihdamı nasıl? Robotik uzmanlık alanında iş istihdamını nasıl görüyorsunuz? Sizce nasıl bir yol izlemeliler? Neler yapmalılar? Ne tür imkanlar var? Hem Türkiye için konuşalım isterseniz hem de Almanya için. Bu konuda ne dersiniz? Sizle konuşmadan önce bir web sitesine göz attım. IFR denen bir kurum var. International Federation of Robotics. Bu kar amacı gütmeyen bir kurum ve dünyanın her yerinden veri topluyor robotik alanında. Yapay zeka alanında toplamıyor direkt olarak ama en direkt olarak da aslında bu robotik sistemler aracılığıyla topluyor bir şekilde. Burada ülkelerin durumlarını, kıtaların durumlarını görebiliyorsunuz. Çok detaylı raporları var ama sitesine gidip bakarsanız şunu göreceksiniz. Bütün dünyada robotik sistemlerin kurulumu hala sayısal olarak artıyor. 2022 yılında 550 binin üzerinde robotik sistem kurulmuş dünyada. Ve bu artış 2017'den bu tarafa ortalama %7. Ve bu artışta bir azalma yok. Yani hala otomasyon devam ediyor. Robotik devrim devam ediyor. Nerede artış var? Çok ağırlıklı olarak Çin'in liderliğini gösterdi. Asya'da büyük bir fark var. Yani dünyanın geri kalanına fark atmış durumda. Çin, Tayvan, Hong Kong, Singapur gibi ülkeler lider. Zaten Japonya geleneksel olarak bu konularda iyidir. En büyük marketlerin listesine bakmıştım ben. Çin, Japonya, Amerika, Kore, Almanya, İtalya, Tayvan, Fransa, Meksika, Singapur, Hindistan, İspanya, Türkiye diye gidiyor. Türkiye'de ilk 15'in içerisinde bu sistemlerin kurulumunda. Almanya'daki ortalama %4 civarında yine robotik sistemlerin kurulumunda artış var. Dolayısıyla Avrupa ve Amerika daha yavaş geliyor ve Asya sanki o açığı kapatıyor gibi şu anda. Almanya bu konularda geleneksel olarak kuvvetli bir ülke. Zaten çok kuvvetli bir bilim geleneği var. Bu alanda çok fazla şirketi var. Türkiye'de çok başarılı araştırmacılar var. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde de bayağı başarılı araştırmacılar var. Mesela Türkiye'de şu anda da Koç Üniversitesi'nin rektörü Metin Hoca var. Almanya'da profesördü, şimdi Koç Üniversitesi rektörü oldu. Başka ülkelerde Türk araştırmacılar var. Mesela MIT'de Sertaç Karaman'ı biliyorum, çok başarılı. Son dönemde Türkiye'nin biraz fazla heyecanlı davrandığını ve gereksiz yere çok fazla üniversite açtığını düşünüyorum. Bu da kaliteyi düşürdü ve sistemin tamamını kötü etkilediğini düşünüyorum. Az önce bir sorunuza cevap vermeyi unuttum. Bu alanlarda başarılı olmak için kişilerin ne background'unun olması gerekir Evet, diye. çok önemli bir soru. Onu kaçırmayalım hocam. Buyurun. Bana göre bizim alanlarda başarılı olmanın birinci aktörü diyelim. En iyi olması gereken konu matematik bence. Yani bu alanlarda çalışan kişinin matematiğinin çok iyi olması gerekiyor. Bu aynı zamanda aslında bir nevi bu ülkelerde bu tarz gelişen ülkelerin eğitim sistemlerini tasarlayan insanlara da en direkt bir mesaj aslında. Yani bir eğitim müfredatında korumanız gereken en önemli ders matematiktir. Çünkü altyapıyı oluşturur matematik. Mesela matematik bilmeyen bir mühendis düşünemeyiz biz. Matematik bilmeyen bir bu alanlarda çalışan bilim insanı düşünemeyiz. Dolayısıyla açık ara en önemli dersin matematik dersi olduğunu düşünüyorum. İkinci, tabii çocuğun ana dilini iyi konuşması lazım. Almanya'da yaşıyorsa Almancayı, Türkiye'de yaşıyorsa Türkçeyi. Ana dilini iyi konuşacak ki metinleri anlayabilecek, metinleri yorum yapabilecek, soru sorabilecek, soruyu algılayabilecek, iletişim kurabilecek yani. Dolayısıyla bizim alanlarda başarılı olmak için Türkiye özelinde soruyorsanız Türkçe ve matematik. Almanya'da konuşuyorsak Almanca ve matematik bence. Bunlar en önemli, en tepedeki iki konu, iki yetenek. Tabii onların hemen arkasından diğer konular geliyor. Yani bir yabancı dil veya iki yabancı dile sahip olmak, soyut düşünme yeteneğine sahip olmak. Gerçi bu da matematikle ilgili bir durum. Temel bilimleri bilmek, fizik, kimya, biyolojinin
temellerini bilmek. Az önce saydığım robotik alanlarına göre hangi alanda çalışıyorsa, işte neuroscience alanında çalışıyorsa o alana doğru ilerleyip o alanı bilmek gibi arkaya doğru gelir. Programlama da tabii önemli ama programlama bunlar olmadan çok şey olabilir. Yani havada kalabilir. Programlama yeteneği de ekstra bir yetenek tabii. Hatta onu da spekülatif bir soru açalım. Yani acaba programcılık mesleği ne kadar kalacak bundan 50 yıl, 100 yıl sonra? O da bir tartışma konusu. Çocuğa o yüzden soyut düşünmeyi öğretmek, belki bir programlama dilini öğretmekten daha önemli olabilir. Şöyle hocam, bir de sizin dediğinizi anladım ben. Mesela Almanya'da genelde Türkiye'de biraz eğitim almış, diyelim ki ilkokulun ilk yılları ya da ortaokulun ilk yıllarını almış ya da lisede eğitim almış öğrencilerde buradaki öğretmenlerin ya da üniversite hocalarının gözlemlediği, takip ettiği bir şey var. O da şu. Diyorlar ki Türk öğrenciler ezbere dayalı cevap verilecek içeriği çok hızlı cevaplayabiliyorlar. Fakat herhangi bir soru sorduğumuzda bu soruyu yaratıcı anlamda çözmesini istediğimizde ya da bir proje verdiğimizde ve bunu çözmesini istediğimizde burada tökezliyorlar. Çünkü ezbere dayalı konularda başarılı, beyin daha başarılı Türk öğrencilerinde, ama bir sorunu çözme, yaratıcı olarak nasıl bir sonuca ulaşılabilir ya da nasıl bir çözüm yolu bulunabilir konusunda zorluk yaşadıklarını söylüyorlar. Böyle bir gözlemleri var aslında. Aslında bunun da dayanağı tabii çocuğa başta çocukluktan itibaren nasıl öğretirsen aslında o sistem üzerinde gidiyor. Çünkü başka bir sisteme yabancı. Vücut tamamen yabancı ve beyin tamamen yabancı. Dolayısıyla da orada ne yapacağı konusunda zorluk yaşayabiliyor. Biraz daha ekstra dikkatli olmak lazım. Çünkü artık zaman da değişti. Hı Kalıp bilgi dediğimiz şeyin değeri gitgide azalıyor. hı. Mesela 1950'lerde, 60'larda İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliği mezunuyum ben. O dönem çıkan bir elektrik mühendisini düşünelim. Bilgilerini çok yenileme baskısı olmadan aldığı elektrik mühendisliğindeki temel eğitimle Anadolu'ya gidip işte santraller kuruyordu, iletim hatları kuruyordu ve bir şekilde para kazanabiliyordu. Ülkesine de faydalı oluyordu. Kendisine de faydalı oluyordu, ülkesine de faydalı oluyordu. Ama bugünkü dünyada artık çocuklara sorduğumuzda, mesela bu konuda yapılmış üniversite öğrencileriyle araştırmalar var. Çok büyük bir kısmı diyor ki benim bugün üniversitede öğrendiğim benim işime yarayacağını düşünmüyorum diyor. Çünkü dünya o kadar hızlı değişiyor ki temel olarak bu bilgilerin eskiyeceğini düşünüyorum diyor. Şimdi bunun direkt endirekt çok etkisi var. Mesela öğrencinin üniversite eğitimine olan ilgisi azalıyor. Üniversiteye geldiğinde derse olan ilgisi azalıyor. Çünkü inanmıyor o bilgilerin gerçekten eskimeyeceğine. Kalıp bilgi eskiden de çok sizin anlattığınız gibi problematik bir durumda ama son dönemde bu teknolojinin baş döndüren hızından sonra bence daha da problemli bir duruma döndü. Mesela yine bu yapay sinir ağlarındaki işte geriye yayınım algoritması. Kaç yıllık ki? 30 yıllık mı? Yani 40 yıldan eski değildir herhalde. Yani bunlar çok yeni konular, çocukları böyle büyük yüklenmiş ağır bir müfredat ve bir de kalıp bilgi verdiğiniz ağır bir müfredattan geçirmeniz eskiden de çok iyi değildi ama muhtemelen gelecekte hiç iyi olmayacak. Çünkü Evet. o bilgiler eskiyecek. Doğru. Bir de şey olayı var. Zaten öğrenciler tamamen kullanıyorlar yapay zekayı, cevaplarını veriyorlar, ödevleri ona göre hazırlıyorlar. Dolayısıyla da öğretmenler, üniversite sistemi ya da okul sistemi o öğrencilerin neyi öğrenip neyi öğrenmediği konusunda aslında takip etmekte zorluk yaşıyorlar ve bu daha da zorlaşacak aslında. Bu bence şu demek: aslında gereksiz olan bilgileri ezberleyip beynimize yüklemektense onu bir asistan gibi yapay zeka ile yardımcı olarak kullanıp aslında daha yeni ve yaratıcı buluşları takip edecek bir düşünme ve çalışma sistemine doğru aslında götürmek. Üniversitelerdeki o işte müfredatın değişmesi, belki bazı devletler zorlanacaklar bunu değiştirmekte. Bazıları belki daha hızlı geçiş yapacaklar. Belki maddi imkanlar nedeniyle, belki de aslında vizyon ve misyon nedeniyle, ama kesinlikle onun gerçekten artık işe yaramayacağı ve gerçek, sizin de dediğiniz gibi aslında eğitimin sistemi tamamen değişecek ya da değişmek zorunda kalacak aslında. Sizin bu söylediğinizle ilgili ve benim az önce listelerken unuttuğum çok önemli bir ders ve konu var. Onu eklemeden olmaz. Felsefe. Yani matematiğin ve kendi dilinin, çocuğun matematik ve bir dil diyelim buna ya da kendi ana dili diyelim. Bunun arkasından en önemli derslerden bir tanesi de bence felsefe. Doğru öğretilen ve çocuğa sevdirilen bir felsefe çocuğun düşünme şeklini
değiştirebilir. İnsanın düşünme yolculuğunda onu yola çıkartabilir. Daha önce insanlığın bu sorulara verdiği cevapları görebilir. Bunlara verilen eleştirileri okuyabilir. Düşünce sistematiğini geliştirebilir ve çocuk kavramlar üzerine düşünebilir. Bu çok önemli bir şey. Çünkü biz büyüdükçe, yavaş yavaş çocuklar büyüdükçe artık kavramların üzerine düşünmeye başlıyorlar. Yani temel matematikle. İki, dili konuşacak. Bu üç tane ders, üç tane konunun Çok önemli. çok önemli olduğunu düşünüyorum. Aslında felsefede şöyle bir durum da var. Şimdi yapay zeka ve robotik alana bahsettik ya, insanların etik kanı olan bir varlık olduğunu ama yapay zekanın da tamamen makine üzerine kurulduğunu, yapay zeka da bunları yapabilir. Ama felsefenin içerisinde sadece soruları cevaplamak değil, aynı zamanda soru sormayı başarabilmek var. Yapay zeka ile makineyle iletişime geçtiğimizde de iyi sorabiliyorsak cevabını alabiliyoruz. Ve örneğin siz robotik alanda diyelim ki su altındaki çözümlere insanları kullanmadan ve tehlikeyi de örtbas ederek kimyasalları etrafa yaymadan bir robotu kullanabilmenin bir sorusunu önce geliştiriyorsunuz insan olarak. Sonra o buluşu yapmak için yolculuğunuz başlıyor aslında. Kapatmadan önce takipçilerimize kısaca söyleyelim. Şimdi Almanya'ya gelip bu alanda çalışmak isteyenlerin yüksek lisans ya da doktora alanında ne tür imkanlar var? Almanya'yı tercih etmek isterlerse ne yapmaları gerekir? Almanya'da birçok üniversitede lisans Almanca. Dolayısıyla lisans okumak isteyenler için Almanca öğrenmeleri gerekiyor. Yüksek lisansta ise İngilizce bölümler var. Örneğin benim çalıştığım üniversitede web sitesinde listelenmiş İngilizce, %100 İngilizce eğitim veren master bölümleri var. Lisans eğitimlerini bitirdikten sonra üniversitelerin master programlarına başvuruyorlar. Ve master programlarında işte not ortalamalarına göre ve temel bazı dersleri alıp almamaları durumuna göre üniversiteler seçiyorlar ve öğrenciler Almanya'ya master'a gelebiliyorlar. Doktoradaki durum biraz daha farklı. Orada bir pozisyon açılıyor, bir araştırma pozisyonu açılıyor ve öğrenciler doktoraya başlıyorlar. Doktorada çoğunlukla Almanca gerekmiyor bizim alanlarda. Tabii öğrenci buraya geldiğinde öğreniyor. Bu ayrı bir konu ama şart değil. Burada ise temel olarak tabii ki bir konuyu ya da bir araştırma konusunu iyi bilmesi isteniyor öğrenciden. Eğer temel lisans eğitimini iyi almışsa, kendini bir şekilde geliştirmişse e, Almanya'da pozisyon bulabilir. Doktora için konuşuyorum. Master için ise yani kabul edilmiş bir üniversiteden diplomasının olması, not ortalamasının yüksek olması, bir de tabii ki bir miktar kendisini farklılaştıracak bazı yeteneklerinin olması. Örneğin herkes bir yabancı dil biliyorsa belki onun iki yabancı dil bilmesi. Herkes bir programlama dili biliyorsa belki onun iki programlama dili bilmesi gibi yetenekleri de olduğunda sanırım pozisyonları bulabilir Almanya'da. Master programı bulmanın çok çok zor olduğunu düşünmüyorum. Yani birçok üniversite var Almanya'da. İngilizce master programı bulabilirler. Bu konularda master ve doktora yapmak için iyi bir adres olduğunu düşünüyorum Almanya'nın. Öğrenci tamamıyla yaklaşık bir saatlik bir sözlü sınava giriyor ve oradan kendini kanıtlaması gerekiyor. Ve eğer üçüncü sınavında da geçemezse öğrenci, üniversiteyle ilişiği kesildiği gibi aynı bölümde başka bir üniversitede kayıt olması da engelleniyor. Hı hı. Yani iplerin sıkı tutulduğu, düzgün disiplinli bir sistem. Almanya'da bu lisans diplomasını almışsa belirli bir minimumun altında değildir bu öğrenci. Evet. Ve zor bir eğitimden geçmiştir ve hak etmiştir diye bir algı var dünyada ki bence doğru da bir algı. Diploması geçerli. Evet, evet. Gerçekten öyle hocam. Tabii ki hakkını verdiğinizde de gerçekten karşılığını alıyorsunuz. Bir de yeni bir yasa çıktı aslında. Burada öğrenciler geldiği zaman önceden çalışamıyorlardı. Şu anda 20 saat çalışabilme hakları var. Çalışıyorlar, evet. Evet, evet, eğer hakkını verirseniz ve buradan da diplomayı alırsanız aslında bu alanda özellikle mühendislik ve sayısal alanlarda iş bulabilme imkanı da çok daha iyi, çok daha yüksek. Ya da tekrar Türkiye'ye döndüğünüzde de bence bu alanda iş fırsatları mutlaka açık olacaktır. Öyle düşünüyorum ben. Hocam, sohbetimiz çok güzeldi. Sizin bu güzel derin bilgilerinizi bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler ediyorum ben de. Almanya'da Profesör Doktor Erdal Kaycan hocamız da kendisiyle robotik alan, uzmanlık alanı ve yapay zeka hakkında konuştuk. Bu alanlarda ne tür imkanlar var, neler yapılabilir?
Bu alana girmek için gerekli olan yetenekler nelerdir ve mesleklerin geleceği nedir konularını konuştuk. Umarım faydalı olmuştur. Bu konu hakkında sormak istediğiniz sorular olursa mutlaka videonun altına yorumları yapabilirsiniz. Aynı zamanda Erdal Hoca'nın iletişim bilgilerini, mail adresini, LinkedIn sayfasına adresini bırakacağım. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.